Il est naturel d'avoir peur, de l'année le courage. Comment rêver en couleur quand le futur n'annonce que l'orage? Le bonheur que l'on bricole disparaît dans la grisaille. Que nos espoirs s'isolent de la folie qui les cisaille. Ensanglantés d'amertume, des journées de ténèbres, aux aurores teintées de brume, exhument des rancunes funèbres. Une chorale de sanglots chantonne nos afflictions, transporte nos fardeaux, fredonne nos désolations. La haine nous fait du pied, nous propose une danse mortelle et rythmée au tempo de nos vengeances. Si les rêves de paix sommeillent certainement en chacun, on peut perdre son humanité dans un labyrinthe de chagrin. Comment raisonner face aux soldats de la démence? La peur nous fera prisonniers des ennemis de la clémence. Architectes de la destruction, maçons de l'horreur, cultivateurs d'abomination qui confondent beauté et laideur, mémoire et aigreur, désir de justice et fureur. Tirent sur la foule des balles aussi aveugles que leur cœur, plongés dans l'excès, noyés dans la vanité. Les plus ignorants se croient l'élite de l'humanité. Les folies de la colère nous révèlent à nous-mêmes. On sait ce que l'on tolère, qu'une fois face à l'extrême, un seul tonnerre de violence assourdit nos beaux discours et nous voilà prêts à acheter la France dans la guerre civile d'Éric Zemmour. C'est le jeu de la division, du commerce, de la terreur. Comment faire sombrer la nation dans la déraison puis l'horreur. Des chefs d'orchestre stupides instrumentalisent nos peines de piètres cupides qui détestent plus qu'ils n'aiment. Ceux qui désirent l'affrontement souvent ignorent sa réalité. Leur arrogance n'a d'égal que leur lâcheté. Ils soufflent sur des braises planqués dans leur confort, nous chantent la Marseillaise tant que la mort reste inodore. Ils pensent la guerre mais ne porteront jamais le treillis. Quand on manquera de cimetière, ils fuiront le pays, le laissant livré à lui-même, à feu et à sang. Derrière les couleurs du drapeau se cachent ces ennemis de la nation, semeurs de troubles, fourbes, névrosés, cracheurs de venin, au cœur sclérosé, racistes décomplexés qui conceptualisent la haine. Mais même les nazis avaient leur propre intellectuel. Tirons des leçons du passé. Il n'y a même pas 100 ans, l'impensable est devenu vérité. Leurs paroles mettent des mots sur ce que leur cœur souhaite en secret. Ils ne se sentiront apaisés que lorsque les musulmans seront traqués, lorsque les musulmans seront parqués, persécutés pour leur foi, lorsque les musulmans seront chassés, exécutés pour leur choix. Ils veulent nous plonger dans une guerre totale sans lendemain. En cela, les terroristes et eux poursuivent le même dessein. À bout de souffle, la France est en apnée. Maintenant, on se rend compte à quel point précieuse est la paix. Faut-il perdre un bienfait pour en apprécier la valeur? Faut-il s'approcher du feu pour en constater la chaleur? Dans ce monde globalisé, Bagdad n'est plus si loin. Et nous n'avons qu'effleuré l'horreur de leur quotidien. Brutal est le réveil de nos années d'insouciance. Combien de peuples s'éveillent chaque jour sous l'état d'urgence, emplis de compassion. Quand la douleur nous assiège, on a d'autres préoccupations que de jouir de nos privilèges. De la Libye à la Syrie, ils reproduisent les mêmes erreurs. Leur politique extérieure nous fait saigner de l'intérieur. Expansion guerrière, à peine maquillée. Ambition pécuniaire, sous couvert d'humanité. Condamnation arbitraire, puis silence injustifié. Utilisation vulgaire du concept dit de liberté pour la survie des vôtres. Est-ce que la mort des autres est vitale? Des frappes chirurgicales, ah bon, sur un hôpital? Comment condamner ici, tout en finançant là-bas? Nous sommes otages de vos jeux de pouvoir que vous faites passer pour des combats. Du sang sur les mains, du pétrole dans la rétine, les prétendus droits humains. Chaque jour ils les piétinent, soutiennent ceux qui les combattent, puis combattent ceux qui les soutiennent. Démagogues, bureaucrates, politiques schizophrènes. La haine nous colle comme une ombre. Depuis que les faucons tirent sur les colombes, j'essaie encore de me montrer aimant. Un Saint-Esprit gouverné par des démons. On n'a plus pied dans cette mer de sang. Nos désirs de paix nagent à contre-courant. La pluie a beau tomber sur les cœurs asséchés. On voit rarement fleurir les rochers. Chacune de nos nuits attend son soleil. Faut-il que l'on meure pour quitter le sommeil? On n'a plus le choix, il me semble.
On doit vivre ou mourir ensemble. Merci.